Henter Boneiru ta di fiesta, awe nan ta e vota. Pueblo a papia un palabra, kòrá nan ta vota. Pa un miñó Boneiru, pa ke bo ta vota? Bo merese miñó ruman, ban ban vota. Basha bo bala, ban ban vota. Demokrat pa riba, demokrat pa bou, demokrat mei mei, kòrá ta tur kaminda. Bandera nan ta waya, tur hende man alaria. Fariseonan, mentirosonan, traicioneronan, comediantenan, cu Clark na timon, nos ta vota. Un felis atardi, mi kier a yama boso tur bon bini serka nos. Nos ta un un programa informativo di Partido Demokrat ku nos ke komparti ku boso. Nos mes ta sinti den ultimo simannan, lunanan nos ta tene nos programanan na radio, tene nos programanan of entrevistanan ku korant etcetera, ku media, ku televishon, pero nos a sinti tòg hopi petishon i hopi pedido den komunidat pa mas informashon di loke ta andando. Pasobra nos tambe ta mirando ku en bèrdat tin hopi kos ta pasando na Boneiru, ku kaminda ku tòg pueblo tin su preokupashonnan kuné i mi ta kere ta na su lugá pa nos frakshon, pa nos partido informá e pueblo di e kosnan ku ta andando i tambe un barda e posishon ku nos ta kere ku mester tuma den esaki na bienestar di nos komunidat. P'e motibu ei tambe nos ta inisiá un programa informativo aki na Bos di Boneiru tur djabièrnè dos or. Partido Demokrat lo ta ei huntu ku bo na radio pero tambe riba Facebook ku YouTube pa informá di e posishonnan ku tin i e e kosnan ku tin den momento aki di interes general di nos pueblo i mi ta kere ku si tin petishon, pregunta òf kualke topiko ku ta sinti nesesidat pa atendé òf trata, laga sa esaki i nos lo tum'é sigur den e programa siguiente ku lo tin. Nos ker a gradesí na promé lugá tambe Bos di Boneiru pa e oportunidat pa nos por tene e programa aki. Esaki ta e promé programa ku nos ta tene i nos lo ta ei kinanan tur siman pa kompartí ku boso. Awe nos ke trata, ta hopi tópiko tin, pero mi ke dis menshoná un par. Na promé lugá laga nos kuminsá ku algun inkietut ku tin den e pueblo i kosnan ku ta andando ku tòg mi ta kere ku no ta hañando e atenshon nesesario i ku nos lo sigui bringa i lucha pa haña atenshon p'e. Algun di e tópikonan ku tin ta ta entre otro, mi kuminsá ku uinan ku mi ta sinti ku vários bia bo ta haña doló. Tin un grupo di personanan propietario di boto òf propietarionan hendenan ku tin un boto ku ke banda laman ku ta sinti nesesidat di un slipway ku nan ta hasiendo petishon na gobièrnu regularmente pero nan no ta yega na e e ayuda i sosten pa nan por bana nan boto. Manera de forma aki de falta di un slipway adekuá. E ta pone ku nan tin un nesesidat grandi. Pasobra tin slipwaynan na Boneiru, pero algun di nan no ta adekuá. Tin nan ta pará nèt den un un bògt di un kaya òf e helling ta muchu haltu. Otronan ta den un situashon deteriorá òf nan ta meimei di un kaminda muchu smal ku botonan di sierto tamaño no por drenta. Kende un problemátiko ku ta basta amplio. Dor di esaki baña bo ku un grupo grandi di grupo aki ku a na un manera ya bo por yam'é klandestino pasobra kiko nan a hasi dor di nesesidat ku tin nan mes a buska sitionan ku nan lo por usa pa hasi esaki. I nos konosé e, laga nos bisa, grachtennan, e, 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 e partinan di awanan ku a wòrdu kreá den e proyekto kaminda ku por bisa Parker Hotel di ántes, kaminda tin Plaza Resort awor aki, Marriott etcetera, i tur e bibiendanan. Tin un e awanan ku a wòrdu kreá einanan, anto un parti di dje sigur den e kaya Yea Abraham kaminda bo ta bayendo riba Kaya Internashonal. Nan a usa un pida, nan a bahele for nan propio forsa i propio fondo tra un pida kaminda ku nan por saka boto i hinka boto den den awa pa asina haña akseso na laman. Un di e problemanan ku ta surgi awor aki ta aparentemente esaki no ta e manera ideal, nan ta hasiel eso no tin otro alternativa. Despues di hasi tur esaki, awor ki ta bin ku un otro preokupashon, pasobra na un banda nan ta haña reklamo ku nan no mag e ta einanan, sierto persona di gobièrnu ta bisa ku nan mag e ta einanan, piskadónan tambe tin ku usa einan pa nan baha nan boto, pero bo ta haña awor aki ku ku bo tin un un resort ku tin dos tereno. Un Plaza Hotel tin dos tereno, un na kada banda di un di entrada di e awanan aki. Anto e resort awor aki ta tin intenshon di bai traha un brug. Entre e dos terenonan di nan aki, anto e brug aki lo kita, eliminá òf en todo kaso limitá akseso na e awanan interno, ku ta trese mas hopi komplikashon mes pa tur e personanan ku ta doño di boto, pasobra nan no tin otro alternativa. Ke nan ta mará awoki ku nan por bana boto den e awa interno, pero nan por haña akseso na laman mas. Ku nos a komprondé ku e gruponan aki, pasobra no ta e grupo aki so, tin hopi hende ku ta propietario di kas i bibienda den e E bario ei ku a kumpra e tereno i e kas ei pasobra ku nan tin un akseso ku un kade kaminda ku nan por mara nan boto i di e forma ei yega laman. Awor ki sorto dor di sierto desishonnan òf pèrmitnan ku wòrdu duná pa konstruí òf rekonstruí un brùg e ta trese un limitashon pa nan p'esaki aki ku praktikamente personanan ke no por yega laman mas. Anto bo ta puntra bo mes e ora ei ta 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 kon por ta asina? Ta ken ta duna e pèrmit aki? Dikon no tin Stipulashonnan kaminda ku ta sòru pa tòg tin akseso. Mi nos ta komprendé si bo tin dos tereno, si bo hasi un petishon bo ke konektá nan ku otro, ku bo ke fasilitá den esaki. Pero bo derecho òf bo interes no por bai stroba interes di otro, kaminda ku otro personanan no por haña akseso na laman mas. Ke ta kosnan di atenshon, ta kosnan ku nos ta ke bai atendé tambe den Konseho Insular, pasobra nos ta tumando nota ku Kolegio Ehekutivo no ta atendiendo e topiko aki, ke men nos ke atendé e parti di akseso na laman ku hendenan mester haña ayananan n'e awanan na plaza, pero banda di esei tambe ku e topiko esensial ku mester tin ku mester tin slipwaynan adekuá públiko kaminda ku un i tur na Boneiru, Boneiru ta un isla di hende di laman. i hende piskadó. Nos mester sòru pa tin e fasilidatnan nesesario pa e personanan ke por praktiká nan trabou, pero tambe pa nan por praktiká nan parti di leisure, ke nan parti di di rekreativo si nan ke hasi esaki. Ke mi ta kere ku ta un tópiko ku nos mester atendé den término korto i nos frakshon lo bai hasi pregunta na esaki na Kolegio Ehekutivo den Konseho Insular pasobra nos a duna tur espasio pa Kolegio Ehekutivo atendé. Nos a tende hopi reklamo i hopi petishon di personanan ku tin esaki, nos a tuma tempu, duna e espasio pa wak ku Kolegio Ehekutivo ta reakshoná i ta atendé ku e problema aki adekuadamente, pero a bira pa nos mas ku klaro i mas konvensiente pasobra nos ta na altura ku deputado, sigur deputado Shindo Shu ta mas na altura di e problemátiko ku tin, ta vários karta i tambe komunikashon, mail etsetera wòrdu mandá pa deputado pero no tin akshon ta wòrdu tumá pa solushoná e problema i nos lo bai hasi pregunta na Kolegio Ehekutivo pa buta e atencion necesario na esaki. Pasobra esaki ta e grupo cu tin na plaza, pero banda di esey e piscadornan en general tin un problematico basta grandi. Awoy net ora mi ta drenta e programa cu tin anterior aki nanan di di Trai Merdia, señor Eddie Gracian ta aki nanan y bo tin e situacion loke el a menciona ariba ariba over di e waf di Chachacha. Ku ta un preokupashon masha grandi mes, pasobra bo wak e situashon i estado ku e waf ta den dje, pero no e waf di Chachacha so, wak e waf di Chachacha, wak e waf di piskadó ku tin na playa pabou, wak e estado ku e ta den dje. E organisashon, organisashonnan ku ta hasi uso di dje i a a a a esun di piskadó, Piskabon, a hasi petishon pa nan haña e waf aki den beheer, pa nan por haña e supsidionan nesesario pa drech'el i tambe mantené, pero tambe fondonan ku nan por hasi nan operashon pa alsa i drecha e nivel di peskeria na Boneiru. Ta un kos noble ku un organisashon di esunnan propio interesá ke hasi esaki, pero tur petishon ku nan a hasi ta wòrdu primintí ku tin fondonan ta wòrdu pone disponibel, ta wòrdu primintí ku ta pone e atenshon nesesario pa e peskadónan pa haña un alivio, ta wòrdu primintí ku lo bai drecha wafnan, entre otro di peskadó, pero tambe esun di chachacha kaminda tin natashon ku ta un di e poko wafnan públiko ku tin na Boneiru ainda. Pero nada no ta sosodé. Pasa wak e wafnan awe, rumannan. Pasa wak e estado ku nan ta den dje. Nos no tin ku un depchi pa mantenshon i drecha di nos infrastruktura maritimo ku tin. Nos no ta duna e fasilidat i abilidat pa nos pueblo pa hasi uso di fasilidatnan públiko di nos isla. Anto e kunan e ta kosta hopi sèn. Kuantu ta kosta pa drecha un waf di chachacha? Kuantu ta kosta pa bo drecha un waf di piskadó? Awor, si e waf di piskadó ta kosta bo awor aki por ehèmpel no 60.000 dòler, 75.000 dòler pa bo drecha. Pe despues di esei bo tin ku anualmente pone montantenan pa nan manehá, pero banda di esei tambe pa nan por mantené e waf na un nivel adekuá, un ta hopi sèn. Si ta kosta bo 20.000 dòler, 30.000 dòler pa bo win un empuhe den bo peskeria na Boneiru anualmente. Un bia, 100.000 ku nan por drecha e waf, kumpra nan mashin di eis, drecha nan fasilidatnan ku tin. Pero na otro banda, duna nan propio e fondonan pa nan por sigui atendé ku e mantenshon di dje. No ta hopi sèn. Sigur si bo tuma nota ku den e aña di 2018 gobièrnu di Boneiru a resta 12 miyon dòler na sèn ku nan no a saka. 7.5 miyon dòler ku na aprel último kinan a duna destinashon nobo sin a tene un diálogo ku esaki ku Konseho Insular. Ke men no bisa mi ku gobièrnu no tin sèn. Simplemente gobièrnu ta buta e prioridatnan robes. Esnan den nos komunidat ku mester di ayudo, sosten finansiero, no ta haña. Pero entretantu bo ta mira kon sèn ta wòrdu gastá den tur sort di forma. Nos tur ta na konosé ku e situashon ku a pasa ku Touwboot, kaminda ku gobièrnu a saka kuart miyon dòler gewoon sin tin nesesidat pa paga un impuesto ku ni derechi kobra unda tin. Gewoon asini. Pasobra deputado kere gewoon tira pará, hasi ko purá purá sin pensa kiko e ta hasi. Na otro banda nos ta tende ku den un overheids NV, un kompania di gobièrnu, kuatershen mil dòler ta disparsé. Pero e mesun Kolegio Ehekutivo ta bisa bo, si, pero no tin sèn pa yuda piskadó. Si, pero no tin sèn pa tras lepoei. Si, pero no tin sèn pa yuda pueblo. Anto bo ta puntra bo mes, ta sèn no tin òf bo interesnan no ta kuadra ku e interesnan ku pueblo tin? Anto ta esei nos preokupashon. Nos ta hasi esaki kontinuamente, mi ta kere komunidat sa tambe ku nos ta hasi preguntanan riba e asuntu di touwboot. Nos hasi preguntanan riba e situashon ku ta tin na OTB. Nos hasi pregunta over di e parti sosial, kaminda ku bo ta bira ku gobièrnu di Hulanda a stipulá un mínimo sosial di 945 dòler. Tanten ku tur rapòrt ta mustra ku mester tin por lo ménos 1350 dòler pa bo por biba. Anto bo ta puntra bo mes ta unda nos ta bai? Ta unda nos ta bai? Ta unda e prioridat di e Kolegio Ehekutivo aki ta? Nan ta pensando den e dolónan i nesesidatnan di pueblo òf ta otro interesnan tin ta rigi? Anto mi ta kere kontesta riba esaki nos ta haña i nos a haña resientemente. Pasobra bo ta tende ku un tin sèn pa nada ku pueblo ta pidi, ora bai supuestamente negoshá ku Hulanda, bo ta tende ku ehekutivonan niun momento so manda ni un karta bisa Hulanda, ey nos ke pa bo stipulá sosial mínimo riba 1350. Inkreibel! Dispensa ku ese un ratu. Bo ta haña un rapòrt ku ta bisa pa un hende soltero por biba dignamente na Boneiru e mester di 1350 dòler. Bo gobièrnu na yun momento no a manda un karta bisa Hulanda tumando nota di e rapòrt nos ta pidi bo pa pone e mínimo sosial na 1350. Pero despues gobièrnu ke hunga ku nan ta asombrá ku Hulanda a stipul'é na un montante ku ta hopi mas abou ke 1350 ei ku ta 945. Bon por kulpa Hulanda, pasobra niun momento so bon pidi kiko bo ke, bo no bisa kua nivel bo ke. Anto esei ta kere ta preokupashonnan ku si bo mira ku en bèrdat nan interes ta na otro kaminda. Pasobra resientemente mi ta kere pueblo tambe mester a tuma nota den tur e kosnan ku bini kla i den a sali den prensa, den korant kaminda ku gobièrnu a praktikamente duna un ofresé un soborno na dos periodista na Boneiru ku ta manehá sierto sitenan digital pa nan skibi tekstonan di komunikado i tambe distribuí esaki riba nan medionan. Bo imaginá bo esaki? Gobièrnu ta asina desesperá ku nan ta ripará ku nan maneho ta asina desastroso ku nan ta haña nesesario pa nan bai kumpra prensa, paga prensa pa saka E notisia ku nan ke pa sali, pasobra nan no ke pa e bèrdat sali. Nan no ke sa ke pa e realidat sali. Nan ke paga prensa pa solamente sali e mensahe ku nan ta deseá pa sali. E ta mustra bo kon leu i kon desesperá un kolegio ta, ku nan ta yega asina leu i desesperá ku e echosnan di nan maneho no ta sufisiente pa konvensé pueblo di e bon maneho ku nan ta hiba òf e maneho ku nan ta hiba. Ku nan ta haña asina nesesario ku nan mester paga prensa. pa influenshá ki informashon prensa ta publiká òf no ta publiká. Ta asina leu nos a yega. Anto ora bo ta puntra bo mes ta ki sort di estado demokrátiko nos ta den dje. Bo ta puntra bo mes ta kiko e kalidatnan di nos mandatarionan ta. Ku no ta nan fruta di nan labor ta duna pueblo konfiansa, pero nan tin ku kumpra prensa pa duna un impreshon di tin un maneho ku no ta eksistí. Den tur esei tin otro tópikonan di interes ku ta riba agenda di Raad awor aki. Entre otro, nos a haña dos ordenansa di lei, nan a hinka dos, tabata tres, nan a hinka dos di nan den otro. Oy nan ta un ordenansa riba huurcommissie i huurprijzen. Kiko esei ta nifiká? Ku pa lei ta bai bisa ku tin un huurcommissie ku tin kaba. Pero ta bai traha su tarea mas duidelijk den e lei. Pero tambe pa lei gobierno ta bai stipula kiko ta e prijsnan ku mag e wòrdu kobrá pa un bibienda. Wèl nos ta kompletamente di akuerdo ku bes mi maneho riba prijsnan di hür na Boneiru. Esei sin mas. Pasobra nos tur sa di e situashon ku tin ku prijsnan di hür a sali i bira. Gewoon ridículo. Prijsnan gewoon exorbitante a wordo cobrá na hendenan, na nos comunidad, na nos na nos pueblo pa un bibienda simpel. Un awor aki cualke un famia na cas si nan cay un un cas di huur pa periodo largo cu tin laga nos bisa si abo cu bo abo cu bo partner cu bo tin dos yu of tres yu anto bo ke un cas di dos of tres kamer. Bon ta haña un kas di dos kamer bou di ochoshen, nuebeshen dòler. Bon ta haña un kas di tres kamer bou di mil dòler. Ta kon nos pueblo ta hasi biba? Anto banda di esei ora bo ta bin ku e punto ku mi ta di akuerdo ku mester bin ku e ordenansa e ora pa stipulá ku nos ta manehá preisnan. Pero den manera awor aki ku nos haña e ordenansa aki proponé, nos tin nos preguntanan na dje. So den e ordenansa a stipulá ta solamente kasnan ku ta kosta ménos ku shete shen sinkuenta dòler ta kai bou di maneho. Ome mes a kaba menshoná awor ke kasnan di dos kamer, tres kamer, bon ta haña nan bai 750 tòg. Ke men e preisnan ta sigui mesun kos. Ke men bo mester kalkulá na otro manera, ta pasobra nos ke mas informashon pa komprondé kiko e situashon ta, anto kon bin a yega na 750 i no ta mil e e tarifa ta. Pero fuera di esei nos ta kere ku bo mester regulá e preisnan ku por kobra pa bo duna akseso na tur hende pa nan paña bibienda. Pero na otro banda bo mester tene kuenta si ku esun ku ta hasi invershon pa traha e kas. Yun dos partido, ni esun ku ta hür ni esun ku ta verhür mester bira e e víktima di maneho ku gobièrnu ta hiba. Anto mi ta splika dikon. Si mi amigu piloto sintá aki den nan, so eigenlijk ta dos piloto tin ki den sintá awe si, pero si si nan a skohe nos tur sa ku na Boneiru no tin penshun general. Ke men ku hopi aña hendenan kiko nan a hasi na lugá ku nan no tin opshon pa traha un penshun kiko nan a hasi nan a invertí e sèn ku nan tin den den vastgoed, den bibienda. Nan hay un chèns, nan a traha un apartamènt aki, nan a traha un apartamènt aya, e dia ta tin bonansa ku sèn ta drenta bon, nan por ta a kuminsá lanta lugá òf nan hasi un fiansa na banko mes pa nan por traha heli anto paga banko tiki tiki. Nan ke men, mi ta traha apartamento, mi ta paga banko sinku shen dòler, mi ta verhuur e apartamento pa seis shen dòler, un e nan e bibienda, ke huur mi ta paga e e debe ku mi tin na banko, anto ke shen dòler diferensha ei mi ta paga mi erfpacht, mi ta mantené e kas etsetera. Pasobra awoki mi ta yòn ainda, mi tin kuarenta aña, ora mi tin sesenta, sesenta i sinku, setenta aña, mi a kaba paga banko, anto ora e sèn di rènt, renta ku ta drenta einan, e sèn ku mi ta paga haña na hür ei, ta bira e penshun ku mi mester. Tiki tiki nan a traha un apartamènt, nan a traha dos apartamènt, nan a traha tres apartamènt, asina nan a sigui bai. Awoki gobièrnu ta bin ku un lei, kaminda gobièrnu ta bisa bo ku E persona aki ku ta pagando sinku shen dòler na banko tur luna, mag di kobra solamente kuater shen dòler. Awor, mi ta komprendé, mi ta di akuerdo ku bo tin ku manehá e preis dependé di e kalidat di e kas ku bo ta maneh'é pa pueblo haña e kas aksesibel. Pero en por bira ku mi ta laga esun ku a hinka su alma, su sodó, su sanger den e proyekto aki ta pagando banko tur luna, ta e tin ku bira e víktima pasobra mi ke trese un maneho di gobièrnu. Kaminda ku nos por ta di akuerdo ta ku si nos stipulá ku ta kuater shen e ta, anto e propietario di e kas ta prueba ku e gastunan pa mantené e kas ta sinku shen òf seis shen, ku gobièrnu mester supsidiá e propietario ei e diferensha. Ta gobièrnu su deber pa stimulá bibienda sosial. No por hasi esaki e deber di e komersiante òf e partikulir. Si e persona ta un invershon el a hasi ku su propio sodó den un periodo ku e no ta tin e bista ku lo bin ku un lei ku esaki. Ken bo mester kompensá tur dos banda. Pero e lástima ku nos ta haña ta ku tin un ordenansa separá ku yama Verhuursubsidieverordening kaminda ku e komersiantenan aki, e personanan aki ku a traha e kas aki no ta bin na remarke pa e supsidio aki. Bo mester tin por lo menos sinkuenta kas den propiedat pa bo bin na remarke pa supsidio. Anto kesei ta hasi ora tur e personanan aki ku ta pone e kasnan aki disponibel ta bida un peliger si nos akseptá e leinan manera nan ta nan ta proponé awe. I nos no ta kere esaki ta hustu. Nos no ta kere esaki ta yuda nos sektor. Dikon? Imaginá bo bo tin 30 hende ku tin e situashon ei. Kada un tin dos kas. Ante e kasnan aki nan a fia 75 mil dòler pa traele, ta 60 kas, ta 4.5 mion. Awor e personanan aki a fia 50, nan ta nan fia na banko, nan ta paga nan 500 dòler pa luna. Abo ta bisa gobièrnu ta 400 bo por paga. 400 so mag kobra. Si nos komo gobièrnu no supsidiá e ora e diferensha, bo tin ku e persona den problema. So e por paga su hipotek. Ki ti pasa? E hipotek ta bin, e kas ta bin na findishi. Awor ken ta bai kumpra un kas na findishi si pa definishon kaba nunka e por saka e sèn afó ku mester pa simplemente mantené e kas? Yu no ta bai kumpr'é. Ki bo ta haña bo ku 60 kas ku por a wòrdu verhuur den pueblo? ta wòrdu saká for di merkado di hür. Pasobra no ta interesante pa e persona ku ta verhür e pa pone na hür mas. Pasobra e ta pèrdida so e tin si e pone na hür. E ta preferá laga su famia kachó drumi den dje ke bai hasi pèrdida. Anto nos tin problema ku bibienda kaba na Boneiru. Kmé esei ta nos posishon. Nos posishon ta ku nos ta haña ku tur lei i tur regla i tur prosedura ku nos hasi mester benefisiá e pueblo. Mester tene kuenta ku interes di un i tur. Ademas den henter e problemátiko aki ku nos tin nos pensamentunan i nos reservanan kuné ta. Tin e lei di vastgoedbelasting. E lei di vastgoedbelasting ta stipulá ku vastgoedbelasting ta asumí ku kada segundo kas, ken kada kas ku no ta bo kas primario tin un rendemiento, ken tin un ganashi di 4% di e balor di e kas. Ken si e kas ta bal 75 mil dòler, manera mi a kaba menshoná e fiansa ei, e ta bisa bo ku e ta asumí ku pa aña bo tin un ganashi di 3000 dòler. Awor nos ta bai traha un lei, un ordenansa kaminda ta bisa ku kuantu sèn bo mag kobra na hür. Pero e preis ku nos a stipulá ku bo mag kobra na hür ta tene kuenta ku un otro lei a bisa ku bo mester tin por lo ménos 4% na ganashi. So mi ta bai kobra bo impuesto di esei. Awor mi ta stipulá un preis di hür ku ta 400 dòler, 400 dòler pa luna, tanten pa bo tin 4% ganashi bo mester kobra por lo ménos e 600 ku bo mes ta tin, pero mi no ta supsidiá bo e diferensha di 200 ei. Ke men, mi ta bisa bo mag kobra 400 so, abo komo suidadano ta hañ'é na hür pa 400, pero e persona su gastunan, inkluso e fiansa ke tin ku hasi, mantené e kas, paga erfpacht i paga vastgoedbelasting, e mester a kobra 600. Pero na final di aña, vastgoed ta manda kobr'é tòg komo si fuera ta 600 el a kobra tur luna. Lugá ta 400 e por a kobra. Bo no ta komprondé ku nos ta hinka un gran parti di nos pueblo den problema finansiero? Bo no ta komprondé ku nos ta mata kompletamente e merkado di bibienda di hür na Boneiru? Anto loke mi ta haña lástima ta ku bo ta wak atrobe, gobièrnu ke bin ku un maneho pa hunga supuestamente ku nan ta bai yuda pueblo, pero na final e detayesnan di e lei, anke e nòmber di e lei ta sona nèchi, e detayesnan por resultá den un masakre di pueblo. E por resultá ku netamente e konsekuensia ta averechts di lokual e propósito ta, ku hende lo pone ménos kas na hür na Boneiru. Ku hendenan ku tin un kas ku no ta nan kas primario ta haña nan den problema finansiero. Bo ta afektá famianan. Mi mi pa mi usa e ehèmpel ku mi ta usando awor. Imaginá bo nos amigu piloto ta tin algun di e apartamentonan aki. Ta piloto su penshun. Piloto ta un komersiante. E no a kumpra penshun yu kaminda. Esei lokual e ta konta riba dje ku dia ke disidí ku e molèster di radio ke tin kinan a bira sufisiente, e ta bai geniet van zijn ouwe dag. Anke e gusta mi papia hulandes pasobra e ta tur kos ménos hulandes, e amigu di mi. Pero e echo ta, pasando e lei awor e ke manera ta, mi hinka piloto den un problema. Pasobra unu, leu mai ke el a pèrdè penshun, e tin chèns di pèrdè e bibienda anto ke ta ku debe. Mi a hinka su famia, su yunan, su nietonan den problema. Pasobra e persona tin su penshun reglá via su apartamentonan. Awoki mi no solamente kita su penshun, pero mi hink'é den debe. Pasobra nan ta bende su lugá na findishi, pero el a keda ku e debe na banko. Ta ken ta kuida piloto? Su yunan ku ta probando di krese nan propio bida, ku nan tin nan propio famia i kria, ta haña nan awoki pa e sintimentu di obligashon ku nan tin pa nan mayor, pa nan bai kria nan mayor tambe. Tanten e mayor ei ta tin tur kos reglá. Pero pa gobernantenan ku no ta pensa mas leu di e konsekuensianan di nan akto i nan leinan, nos a krea un problema pa piloto i henter su famia. Nos a afektá un kantidat di seis, shete famia ku un lei pa un persona so. Imaginá bo hasi koki riba henter Boneiru. Ta kuantu hende e efekto aki direktamente òf indirektamente ta bin na dje. Pa e motibu ei tambe nos a para riba ku nos ke trata e leinan aki na un manera ordená, trata na un manera strukturá. Nos, apesar ku nos a pidi esaki, nos a mira ku tòg a fòrsa sierto reunionnan purá purá pa trata e lei aki i mi tin ku bisa. Ku manera mas bia ta pasa, nos frakshon ta haña rason tòg na final. So den e komishon loke a sali na for ta ku tur e preokupashonnan ku sa tin a sali na kla. Nos no tin informashon sufisiente, rapòrt ku a usa pa stipulá ta kua ta e montante di grens di liberalisashon no ta presente. E lei ku ta obligá nos traha e ordenansanan aki ku tin stipulashon i kuadro kiko mag di ordená kiko no, no a wòrdu presentá na Raad. E motivashonnan dikon a skohe pa den e lei di supsidio mantené na sinkuenta bibienda i no ménos no por wòrdu spliká. Ke men ta kon gobièrnu, kon Kolegio Ehekutivo ta kere ku nos por trata un lei sin e base argumentonan dikon bo ta bin proponé e lei aki no ta kla. Dikon bo no por ni spliká mi esei? Anto kaminda ku nos ta hende iresponsabel, kaminda ku nos ta hende iresponsabel i nos ta hende peligroso, Deputado enkargá, señor Shinashu a bai Sint Eustatius si, sinta ku Staatssecretaris, firma un akuerdo primintiendo ku Konseho Insular lo pasa e leinan aki promé ku promé di òktober. Awor, bo firma ku Staatssecretaris ku promé ku promé di òktober ta pasa, pero bon sa mes ke rapòrt ku ta stipulá e liberalisatiegrens, bo no ni manda e lei. Kaminda ku e ordenansanan ke ta wòrdu obligá den dje òf e lei di kuadro, bon por splika dikon ta sinkuenta bibienda i no mas òf ménos. Kon bo ta bai komprometé bo mes un kos ku un hende eksterno ku den bo propio kas, esun ku bo ta pidi pa stipulá un lei mes, bon por splika pakiko tin ku stipulá e lei. Bo mes un ta komprondé, bo mes un sa. Bo no tin ni na bista kiko e konsekuensianan ta ku si bo stipulá e lei asin'aki. Anto ta p'esei danki Dios nos tin un demokrasia i danki Dios nos frakshon ta lantá, danki Dios nos hasi e preguntanan aki, danki Dios nos ta lesa nos dokumentonan pa nos por mira e riesgonan ku tin pa pueblo i fonan. I mi tin ku bisa danki Dios tin por lo menos danki Dios tin algun miembro den Konseho Insular ku si ta komprondé bisa e suseye bèrdat nos tin ku tene kuenta. Pasobra esei no tabata e kaso pa promé di òktober aki e pueblo aki lo tin un lei mandá den su kupa ku tur konsekuensia. Anto nos ta kòrda kon a pasa ku Wegenverkeersverordening. Ora purá purá kore pasa lei tráfiko sin tene kuenta ku bo haña bo ku yin stipulashon den e leinanan ku despues nan mes ta bisa hay djo mester a tene kuenta bèrdat. So nos a hasi un kopuchi muchu riguroso. I mi ta kere pueblo ta kòrda ta kuantu nos a duna obheshon esaki, kuantu bia nos a bisa rumannan ku ta bai robes, ku nos a bisa tene kidou bo no por yega bisa ku hende no por kore ku glas skur èt òl mas na Boneiru. Rumannan nos tur ta sinti e kalor de solo ku tin fo'i den aki. Asta ku glas skur bo outo ta bane un fòrnu. Awor imaginá bo bo tin ku kita tur. Pero ora nos ta papia, ta fafelu nos ta, tóksiko nos ta, fafelu nos ke hasi. No, nos no ke hasi fafelu. Si bo ke yama nos tóksiko, yama nos tóksiko. Nos ta tur tóksiko ku por ta den interes di e pueblo aki. So si bo no gusta nos posishon, si bo no gusta ku nos a sali na interes i vanguardia di e komunidat aki, si ta tóksiko bo ke yama esei, duna nos e nòmber ei numa. No ta problema. Nos lo sigui trese e dolornan di e pueblo aki dilanti i nos lo sigui ke wowo habrí pa sòru pa pueblo haña kosnan ku ta mas positivo i na nan interes. Danki Dios nos frakshon ta tóksiko, sino awe no ta tin un nota di wijziging pa pone ku tin glas skur tòg. Por bin mantené sierto glas skur. Nos no ta di akuerdo ku e proposishon di nota van wijziging, pasobra nos ta haña 55% ta un norma ridíkulo. Na nos opinion, ami no ta interesá mi ku bo bo fèrf bo bentananan di patras mes. Pa mi loke ta importante ta ku e windshield mester ta liber, anto e bentananan di dilanti mi mes por wak ta ku tin hende sintá tras di stür i mi mes por rekonosé ken e persona ta. Kiko bo hasi ku bo bentananan di patras no ta interesá mi. Hasi bo glasnan skur ya bo auto keda kul. So patras hoy bia ta bo yunan ta sinta anto bo ke wanda den un situashon konfortabel. Anto e proposishon ku gobièrnu manda awor aki ta pa patras por usa 55% lichtdoorlatend. Segun mi ta un nivel di lichtdoorlatendheid ku no tin ni film p'esei. Ke men bo ta haña bo tin usa un film muchu mas abou tambe ainda pasobra ku no tin 55% film ku ta permití 55%. Pero mind you por ta ku nan tin otro genio, ekspertisio i konosementu ku merkado ku ta bende i produsí e filmnan. Rumannan wak, loke ta importante ta pa boso komo komunidat keda ku bo habrí. Si tin pregunta, petishonnan, kualke Preokupashon ku tin. Nos ta ei na sirbishi, nos ta ei pa yuda. Na tur momento kualke siudadano por manda un mail, informá, hasi petishon na nos si tin un preokupashon ku nan tin. Nos mail ta simpel, frakshon at. partidodemocrat dot org. Mi ta ripití, frakshon at partidodemocrat dot org. Mail nos preokupashon, doló, kualke kos ku bo ke. Nos ta sigui hasi nos trabou, nos lo sigui na vanguardia di e komunidat aki i nos tin un kantidat di pregunta i tambe preokupashonnan ku nos lo manda den e simannan aki i otro siman nos lo e ta ei bèk pa papia riba e proposishonnan ku nos a entregá i preguntanan ku nos a hasi i splika mas di e posishon di nos partido na interes di boso komo pueblo boneriano. Felis atardi, danki pa tur ku nos. Henter Boneiru ta di fiesta, awe nan ta e vota. Pueblo a papia un palabra, kora nan ta vota. Pa un miño Boneiru, pa ke bo ta vota? Bo merese miño ruman, ban ban vota. Basha bo bala.